Bonzour bann kamarad lapres, bonzour bann internot. Donk, Linion Pep Morisien pe fer so konferans de pres ebdomadaire lor laktialite politik ki pe pase dan nou pei. Nou pa kapav koumans sa konferans de pres la san koz ki'nn pase o nivo private prosecution Suren Dayal e ki'nn pase zordi, anfet. Donk, me avan koz lor la, nou fer enn ti rapel. Ok? Enn rapel par rapor a depans elektoral. Se sa le size, anfet. Depans elektoral. Rapel zot ki enn kandida, li kapav depans maximum 150 000 roupi par kandida, enn kandida dan enn parti politik. Dernie eleksion, Pravind Jugnauth ti deklar 124 333 roupi de depans. Yogida Sawmynaden, 121 333. E Leela Devi Dookun, 123 333. Inn gagn bann Kistnen Papers, inn gagn Kistnen Diary. E resaman, Pravind Jugnauth pourswivi pou infraksion seksion 195N de la Courts Act. Rapel zot, so pinision, se, si li trouv koupab, se 3 an prizon ek so lamann 10 000 roupi, parski se enn deklarasion sou serman, li fer enn affidavit. Donk, zordi, le 17/06, 14 er, no case. Pena case. Nou aret par la mem, ok? Savedir, pa bizin fer plis ki sa. Me mo donn zot enpe nou lopinion par rapor a lasitiasion. Nou pa pe koz private prosecution ou ot, ki li so ziz ou ot, me anou rant enn tipe dan lefe, anfet. Lefe, se kwa? Lefe, se Pravind Jugnauth ti zir enn affidavit le 20 desam 2019. Li ti deklar 124 333, zot pou kapav swiv lor bann slide ki ena deryer mwa. Dakor lor la. Korek. De lot kote, ena bann diferan depans ki li ti ankouru, ki li'nn dir limem. Ena sono, ena audio, ena bis, ena whatever ki li'nn trouve dan bann diary, li, li'nn deklar inikman kat item. Ok? Kat item o nivo Modli Sono, DGH, e apre de lezot la, mo pa pe trouv li tro bien, enn zafer inprimri e enn lot konsernan, mo'nn bliye katriem la. Anyway, li pa grav. Mo pran lexanp inikman Modli ki fourni audio, sono. Mo pa konn misie Modli, bien kontan, enn antreprener pe gagn so lavi, korek sa. Me selman seki inportan ladan, kan nou totaliz dapre Kistnen so diary, nou trouve ki misie Modli, li'nn gagn peye, parski nou pe koz bann payment receipts, ena signatir, ena dat, pou enn montan total de 81 500. Sa, li enn fe. Ena signatir, ena dat, ena lekritir, li kler. Ok? Me par kont, kan misie Pravind Jugnauth deklar dan so electoral return 21 000 roupi, kan misie Modli, li, li'nn gagn peye 81 500. Ok, nou kapav dir enn parti inn al kot Sawmynaden, enn parti inn al kot Dookun. Right? 18 000 roupi, se seki sakenn inn deklare, Dookun ek Sawmynaden. Total fer 57 000 roupi. Ena enn problem la. Nou pe koz 81 500 ki misie Modli inn gagn peye, deklare 57 000. Ena enn trou par la. Lor DGH, mem zafer. Inn deklare pou 30 000 roupi sakenn, P.K. Jugnauth, Yogida ek Dookun, 30 000 sakenn, total 90 000. Me selman, misie DGH, bien kontan pou li, li'nn resevwar 169 000 roupi 500. Nou dakor, li kler. Me kot problem la ete, anfet? Problem la, se ki pena okenn otorite, okenn institision ki fer lanket reelman lor sa bann depans la, sakenn met seki zot anvi mete. Pa bizin prev, enn manier koze. Sakenn ekrir seki zot anvi. Me nou al pli lwin. Anou get prev. Prev, seki misie Pravind Jugnauth inn mete dan so affidavit. DGH, wi, Piccadilly lesans, ok, avek Modli, e katriem, se linprimri. Nou pran de lexanp. O nivo kouma li apele, Modli, linn deklar 21 000, me selman linn gagn peye 81 500. Me kouma zot trouv bien lor sa bann faktir la, ena trwa ladan ki pena enn invoice date. Eski dan Moris, nou kapav fer faktir kot pena enn dat? Mo'nn fer verifie avek bann kamarad dan lakontabilite, o nivo bann lazans dodit, dir mwa non, inakseptab. Me dan Moris, nou trouve ki nou ESC, Electoral Supervisory Commission, zot aksepte bann faktir ki mwa mo kapav apel li enn fos faktir, parski li pena dat. E se sa ki misie Premie Minis, Pravind Jugnauth, linn met dan so affidavit. Ok? Nou pa pou rant dan kote teknik, teknikalite de private prosecution, gagn drwa, pa gagn drwa, lot, lot. Mo pe koz moralite, tou sinpleman, la, kelkepar. E ki sa bann instans ki nou ena dan nou pei la, sorry, bann, finalman, bann instans komik. Komie nou kapav respekte zot, si zot kapav, lor zot sit web, met bann faktir kot pena dat? Amwin ki dan Moris, dapre nou bann exper ki nou ena dan sa pei la, dapre bann, kouma to dir sa, Hansraj, bann, kouma to apel sa, o nivo bann kontab, zot bann norm, whatever, pa bizin, accounting standard, pa bizin met dat. Me nou verifie kanmem an Angleter kouma li ete. Donk la, lor sit gov.uk, kot li explike klerman ki enn invoice bizin ena dat, date of the invoice, pou li considered as enn valid invoice. Donk, ala li la, Moris so manier fonksione, e de tout fason, bann instans, manier ki zidisier fonksione, manier ki lazistis fonksione, zot konn mo lopinion lor la. Tan ki sa kouyonad sistem la pou kontigne parey, be pou nepli ena konfians dan letan. Mo pas prosin intervenan, Anand Makoun. Anand ki enn ansien konseye minisipal, à la retraite maintenant. Bonzour, Anand. Mersi, kamarad Dave, ami de lapres, mersi pou set apremidi, pou zot prezans. Li tre inportan, seki pe traverse dan Lil Moris an seki konsern tortir e bann pozision ki gouvernman ti bizin pran, pa'nn pran, e le Premie Minis, pozision ki ti bizin pran, pa finn pran. Nou gete, mo ti pou anvi, mo pou al vit selman, mo pa tro gard bann kamarad lontan, me li esansiel ki kan nou pe ekout lor tortir Moris, kouma inn tortir dimoun, selman nou trouv parfwa lagazet met 1 met, 2 met, 3 met, 4, kouma dir, li eparpiye. Alor kan eparpiye, nou pa kapav fer noumem enn lide konbien dimoun vremem finn gagn tortir. Mo rapel, taler mo pe koze ek enn kamarad zournalis, pou a lepok, 25 an de sela, mo ti dan laprofesion legal, mo ti dan laprofesion, mo ti lontan dan laprofesion legal, mo ti atase dan le biro d'enn avoka, kot mo ti rapel, ti ena enn misie William Waterstone, kot ti kout bogi lor lizie, lizie ti kraze, lizie ti sorti, tortir depi lapolis sa lepok la, mo pe koz 25 an, li vinn Moris, par, bannla inn amenn li parski pa ti ena tretman laba, pou li kapav fer tretman Moris, e so avoka sete misie Kader Bayat, kes ti al lapolis pou tortir a set epok la, perdi. E kan li ti rant kes domaz o nivo lakour, pou reklam domaz devan Lakour Siprem pou misie William Waterstone, mo bien rapel, enn Rodrige, li'nn perdi kes lor pwin de drwa, lor dele, Public Protection Officers Act, taler mo pou vinn lor la. Nou ti ena kes osi mo'nn fer pou Rekha. Mo rapel, ti zenn a set epok la, 30 an de sela, kont gouvernman a Moris, tortire. Ankor kes lakour, mank de prev, pena temwin, lapolis tortire, perdi kes, met kes domaz, ankor zot repran pwin, parski dimoun la ti'nn res lopital pandan lontan, kan li sort lopital, li vini nou met kes lakour, sete tro tar. Le dele ki prevwar par lalwa finn fini perime. Nou ena apre enn seri, apartir kelke zane de sela ziska zordi, kot finn ena bann ka de tortir, kot ena bann ka, bann dimoun finn mor. Mo pou dir zot ki li bon ki bann kamarad zournalis rapel konbien ka nou finn gagne ziska zordi. Sa apepre enn provizwar sa. Nou ena de milie, de milie de ka lor tortir bann kamarad, o nivo lapolis, lor britalite polisier. Nou ena zafer Kaya, finn mor, mo pou al vit, PMS, mor, Richard, tortire par lapolis. Li pe gagn let aktielman, fraktir krann, pe bizin fer tretman, li rant enn kes domaz, ankor pe roule. Nou ena Amina Toufani, madam Amina Toufani, enn epouz ki ena trwa zanfan, so mari mor, stasion lapolis Bambou, tortire, bate, kes al lakour, kriminel, kes dismiss, fer kes domaz, ziska zordi ki so trwa zanfan pe atann so kes domaz. Avek enn labouzi, pe atann kan kes pou pase. Tousala, me Premie Minis pena aker, li pa panse ki li inportan pou nou koumans reget nou lalwa dan bann ka tortir. Zot zis kontan zot pou dir, ok, ena enn konpansasion ki nou peye. E dan kel kriter, de kel fason, kouma zot fer sa pou pey sa domaz e konpansasion? Nou ena zafer Kistnen, asasine, brile, nanye pena depi ler. Nou ena Darren aktivis, divan tou kamarad zournalis inn agrese. E sa zour la, bann kamarad, li lor lekran, tou dimoun inn gete, inn filme, ki trap enn polisie trap enn madam dan so bann parti prive de so lekor, ris li, pena enn madam polisie pou ris li, pou trap li, trenn sa madam la, amenn li ziska kot jip, me pena le respe pou lafam. Sa zour la, mo rapel, mo inn gete, ena Kayat inn war mwa, le prezidan di Bar Council, ki ti bann la kontigne, get konbien kanari nef la. Mo pou al vit, ena avoka ti grese par lapolis de Rose Belle, nou ena zafer Triboan ki'nn tortire, agrese par lapolis. Apre inn akite dan lakour dasiz, depi zordi pena nanye pou sa bann dimoun la. Pena konpansasion pou zot. Bann ka tortir pena, pena kes kot lapolis, pena bann institision desandan, nou pe koz IPCC, Independent Police Complaints Commission. Mo pa pe gagn konpran. Taler nou pou vinn enn tipe lor la, nou ena zafer Mounien, tortire par lapolis, akite devan lakour dasiz. Madam Taslima Valaiden, tantativ dagresion avek baton devan kazern, devan tou kamarad zournalis. Nou ena kamarad Alkiz Ramdin, zournalis, agresion verbal. Lapolis asasine rod bat li parski li pe rant dan kazern pou li fer so travay kom zournalis. Nou ena osi ti refoul, fode pa nou bliye, zournalis. Mo pe montre ou ki limaz ki lapolis ena e li reflekte so Premie Minis. Li toler sa, li, get konbien zafer inn traverse, tou sa zour la, li vinn Premie Minis, li pa trouve ki sa inportan. Nou ena ti refoul bann kamarad L'Express, Jugnauth ki ti dir, a dit haut et fort, il ne souhaite pas voir les journalistes de l'Express. Ki lexanp ou pe done? Alor, e la, e se lapolis ki met sa bann zournalis la deor. Se pa bann dimoun ki travay dan Sun, se pa kwa. Vwala, anpes filme dan lakour Pamplemousses, anpes bann zournalis filme. Get konbien kiksoz, ena zafer Antoinette Jolicoeur, britalite polisier. Fer li aksepte krim ki li pa finn fer. Nou ena de routinie, taler nou vinn lor li, 30 an de servis. Bouskil zournalis lakour Pamplemousses akoz pe demann enn deklarasion. Enn inspekter de polis ki dan lafors polisier pandan 30 an, enn zournalis apros ou pou pran enn deklarasion, ou bouskil li. Sa andeor sa. Me mazine li ti gagn sa zournalis la dan stasion lapolis, ki li fer ar li, mo bann frer? Tortire, bate, met taser, met elektrik, tors elektrik ar li. Nou ena Savria Kouti, sa enn ka ki raporte, nou rapel, la sa garson la, li dan prizon de Melrose. E so lamaswar, li pa pe kapav bouze. Ti amenn li Montagne Jacquot, nou avoka pou al vizit li. Ti amenn li Montagne Jacquot pou bat li, pou tortir li. Li pe soufer so lamaswar, so mama inn koz ar mwa lot zour, inn telefonn mwa, inn dir mwa, e nou isi, o nivo Linion Pep Morisien, nou pe pran tou bann ka ki bann dimoun finn raporte dan bann ka britalite polisier. Nou ena zafer David Gaiki, ni tortire, tors elektrik, taser, imilie. Avoka vini, li ansene lipie lame ou la. Koumadir dan Madingo sa. Mwa fim Madingo lontan, zot gete, lepok nwar, kouma bann gran misie la, bann Franse, a sa lepok ansenn ou kouma esklav dan enn stasion lapolis, kot ou pa kapav tolere, nou ena zafer Karotsou. Zot gete Karotsou ki'nn mete, ki'nn dir, bann kamarad inn gete, ki nou Morisien, li, be, nou pa pou kapav blam zot, si, li koumsa ki bann la, mazinn de trwa kes. De trwa kes. Nou ena kes Krishna Sital, lame, lipie kase, tors elektrik, grose dan parti prive, pa kapav gagn relasion. Kout domaz. Kouma ou konpran sa bann dimoun la? Hein? Ou ena Sabaz Djoumka, enn etidian, trene, bate, anprizone, garde 6 mwa, 16 mwa, pardon, tromatize, apre larg li, pena okenn aksion, pena konpansasion. Kouma bann torsioner. Nou pou kontigne, nou pou ale mem la. Rita Dassourat, lapolis Terre Rouge, so mari ti enn bizoutie. Telman ki lapolis inn arsel sa misie, apre so arestasion, apre so tortir, ki li'nn bizin al swiside. Nou ena zafer Ashok Makarchan. Bann frer lapres, mo trouv sertin dimoun, mo trouv sertin politisien, sirtou le Premie Minis, li pe takse le LPM, li pe takse kamarad Bruno Lorette de rasis, de kominalis. Sanse li pe enn sel kominote. Ou pe trouve dan sa lalis la, mo ena 25 dimoun bann kominote melanz, Indien, mizilman, katolik, Tamoul, tou ena. Nou pe defann tou dimoun, nou. Tou dimoun inn gagn bate ek lapolis dan tortir. Fode pa nou met sa dan enn sel kominote, koumadir enn sel kominote, li pe rod fer, ki pe gagn bate. Tou dimoun inn gagn bate. Mo dir Shabnaz Janki, mo dir Rita Dassorat, Ashok Makarchan, kes lakour, domaz. Ramlogan, mor, Indien. Ganga, Indien, mor dan selil. Dookit, mor. Siddick Goodar, 54 an, avek so fi Javed, viktim de britalite polisier, bate, trene, tire depi dan lakaz, met deor. E nou Premie Minis res trankil, li pena leker. Billy Saramandjee e so frer, rezidans Valedi, li dir, kazinn koumadir enn labatwar sa, mo frer. 19 dimoun vinn aret li, sef inspekter, inspekter, serzan e lezot polisie e ofisie. Ladan enn sel finn interdicted, linn raport de ka, linn rant enn kes domaz lakour, ankor pe atann. Nou ena Nicky Arlette, ansegnant. Madam dir ou tuni. Zordi pou gagn koson la. So madam inn dir kouma zot finn fer, linn fer kidnap li, linn tortir li, linn menas li, linn amenn li dife pou touy twa, e personn pa pou gagn to lekor pou fer seki to mari pa fer ar twa, pa'nn fer ar twa. Kone ki ete sa? Ki kalite tromatiz, ki kalite imiliasion, ki kalite domaz, ki kalite insilt? Wit paz inn ekrir enn let komiser polis. Sa osi ou pou dir ou pa'nn gagn let, sa osi ou pa'nn fer kapav kone kot lanket ete. Nou ena epouz, listwar bwar savon, zot kone dilo savon, amenn enn dimoun, dilo savon, li bwar dilo savon. Nou ena lepouz de Nandanee Soornack, ex-epouz, tortire, detansion 3 zour pou enn fos sarz, apre large. Pena kes. Pa al fer kado personn, nou, nou dan lopozision, hein. Bann ki pa'nn fer travay kouma pou bizin. Pou bizin dir bann zafer fran kouma ete, kanmem ki parti ki ou ete, parski nou, lepep, Linion Pep Morisien, nou bien deside pou met enn lord dan sa pei la. Inn ler pou met enn lord, bann kamarad. Lapolis Latour Koenig, avoka Akil Bissessar. Lapolis dir ek sa misie la, si to pran avoka, nou pou bat to avoka e ferm li ansam ek twa. Enn suspected case de larcenie, bate, tortire, apre larg boug la, pena kes, kan ki pa li sa. Kot domaz, kot konpansasion? Frer Adjoda Issou, Benny Irana, Kelly Février. An dernie, nou gagn Rajen Sabapati. Sa osi, zot kone koumsa. La, avek nou isi dan Linion Pep Morisien, le 4 zin, nou finn resevwar bann ka britalite polisier, enn swasantenn apepre nou finn resevwar, nou finn gagne, kot nou pe okip sa bann ka la, ki vedir, dapre mo lalis ki mo ena, ek enn melanz de tout le kominote, nou ena plis ki 100 dimoun. Mwa, mo dir, ena de milie ki pa'nn raporte. Ena boukou de ka ki nou pa'nn bien bann dimoun. La, aktielman, nou, dan LPM, la, nou ena sa, ek seki Rama taler la, mo'nn tann li dir, ek seki bann kamarad ena, pou kouma nou ena 200, 350 kes. Tortir lapolis, sa inn vinn, koumadir, aster, e dan bann sa, dan bann stasion lapolis, pou fer sa bann travay. Nou ena Rian. Rian, se enn etidian de Curepipe, li isi, ti fer li bwar delo twalet. Bat li, apre larg li, tortir li. Alor, vwala enn tipe, mo dir bann kamarad kifer li inportan pou nou kone ki kantite dimoun ki'nn pas mizer, ki'nn tortire, ki'nn imilie, avek violans, inn servi taser avek zot ki api zordi. Personn parmi sa bann dimoun la, seki nou pe mansione azordi, ena ankor, natirelman, pa finn kapav ena enn konpansasion ki pa ase. Parski kan ou pey enn dimoun konpansasion, so lipie inn kase, li pa kapav gagn relasion, li pa kapav marse, li ena enn groser ar li, li pa kapav travay, li vinn andikape. Ase sa, kot pinision ete kont bann torsioner? Nou ena enn taser, li 50 000 vol elektrik, taser, tors elektrik. Mor ek sa. Ena boukou dimoun inn mor ar sa. Parfwa ki nou pa'nn konpran kouma dimoun inn mor dan prizon. Ena boukou ka. Taler la mo ti dir ou lor zafer kominal, ki sanksion ki nou dir dan le LPM bizin ena? Sanksion se, la ena enn USB, ansien komiser polis, Coutin, bizin pran sanksion kont sa. Misie Coutin, ou pa kapav finn pran enn USB, ou'nn aksepte, ou'nn gagn sa, ti mama dir ou pa pe kapav lir, ti mama finn dir finn donn ar misie Kokil, ti mama inn dir ki pe, lalwa dir ou, you fail to implement the law. as an officer of the government. Wi, enn ofisie di gouvernman, li enn protected public police officers. Li proteze par lalwa. Me ki manier ki ou gagn zafer, e ou enn polisie, ou pa inplimant lalwa? Ki vedir ou fail in your duty as an officer to implement the law, pena kes kont ou. Tousala pe traverse. Bizin sispann misie Kooten la, mo donn so sispansion, bien mwa. Li pa kapav pe pran li, li pe kontigne koz dan radio, li pe kontigne defann, mo gagn sa, mo pa gagn sa, mo pa gagn. Misie Kooten bizin ale, ou bizin ale, bizin donn li, dir li, sispann li, apre nou pou gete, parski li pa kapav kontigne koze, zot vinn konplis. Li dir li donn sa misie Kokil. Misie Kokil, be limem, kouma dir, ou pe met lisien vey laviann. Misie Kokil mem inn tortir dimoun laka kont li. Ou donn sa misie Kokil, e sa kou la, ou transfer misie Kokil, ou avoy li dan West. Ou pa sispann misie Kokil. Ou atann sa bann sanksion ki nou dir pou bizin pran toutswit. Sispansion bann lapolis. Pa pou kapav kontigne bann zafer, kouma dir, nou les bann zafer traverse. Ki le Premie Minis pran kont, parski li pa pey, pa kone ki bizin fer. Li asiz dan parlman pandan 2 er, 1 er edmi, yer, mo'nn ekout li. Ki li fer? Li pe defann lor enn let, lor enn, li ti al dan enn reynion, sepa ki landrwa, pou dir ki pa koumsa, li pe koz lor lalwa, lor Commission of Inquiry. Nou pa anvi interese tann sa dan parlman, nou anvi tande, Misie le Premie Minis, Misie Pravind Kumar Jugnauth, ki ou pou propoze dan sa problem la, dirzans, vit, e depi zordi, li pa amenn okenn propozision, li zis seki existe, li dir, be lapolis pou fer so travay, Misie le Premie Minis. Lapolis pou fer lanket. Mo pa pou toler personn pou fer seki bizin fer. Me ala la, azordi, nou trouv bann dimoun ki tortir dimoun, inn bat dimoun, inn servi tos elektrik, finn ena zarm ilegal, dangerous weapons, dan stasion lapolis Terre Rouge 80, kot finn ena sezi. Be kot sa charge la ete, ki bann la inn servi sa, kot zot inn gagn sa? From where zot inn gagn sa? Zot inn servi sa. Zot servi enn zarm legal. Pena charge kont zot, ena zis sa charge tortir la. Apre kes reye, IPCC, li pran lor deklar lapolis sa. Me kot sa lot kes ki ena pou zafer taser la, ki inn gagne illegal possession of weapons? Pa fer nanye. Personn pe fer kouma, pa pe konpran nanye dan pei la. Nou, nou pe konpran, nou pe trouve ki pe arive. Kouma nou pou kapav kontigne res trankil, pou bizin met enn lord dan sa pei la? La, e se sa, illegal and offensive weapons. He, zordi, IPCC dir pena obzeksion. Nou ena tortir, imilye, insilt, boukou zafer. Nou ena ka osi kont plizier dimoun. Aster, ou trouve kouma bann lapolis, sa osi enn lot kes ti bizin fer ankor. Mo dir, ena 15, 20 kes kont sa bann polisie la. Nou pa pou dir tou bann kes zordi, Alan. Blasfem, blasfem relizion. Ridikiliz lim nasional. Ou pa rant enn kes, ou kontigne ou ale. Bon, seki la, nou vinn enn tipe lor bann propozision, Premie Minis, Misie le Premie Minis. Ou dir ki lapolis ena ou full soutien. Samem ki li pe fer sa bann zafer la zordi. Premie Minis, li zwenn CP toulezour pou koze. Me ki zot koze? Taler la inn dir sa. Bon, nou ena Commissioner of Police, nou ena IPCC, nou ena DPP, tousala bann instans la pou okip kote proteksion dimoun, CCID, Human Rights Commission, Ombudsperson, Prime Minister and Minister of Interior, ki li bizin get sa kote lapolis, kote proteksion bann dimoun. Nou ena disciplinary forces ki pa ankor inplimant nanye lor disciplinary forces depi ler. Alor, bizin sispann tou sa bann, mo dir, ti bizin sispann tou bann polisie ki inplike dan zafer tortir e pa donn kosion. Sa ki zot kes pase. Bann ka tro grav. Madam, so madam inn dir ou ki'nn fer li. Se enn lot sarz ankor, enn lot kes. Tou sa kes ena kont sa boug la, li gagn kosion zordi. E bizin rant kes kriminel kont zot. Provisional charge, se enn apepre sa. Dimoun tann, Boolell, DPP inn dir, bizin reye, tire, rant sez direk. Bizin donn, pa donn kosion ziska ki zot kes pase. Bizin rant kes kriminel kont zot. E bann polisie ki inplike dan bann zafer tortir, bann zafer torz, bann ka ki'nn fer koumsa, bizin donn zot selman lamwatie zot lapey kan sispann zot. Nou konpran zot fami bizin viv. Pa full. Pa donn full salary. Dan interdicted donn full salary. E mem dan zot lump sum, nou al pli lwin. Kan zot pou gagn zot lump sum, kan ena domaz pou pey sa bann viktim la, lamwatie zot peye, lamwatie gouvernman, parski zot sipoze proteze. Aster, taler mo ti koz ar zot, li tre inportan pou mo dir sa, le Police Protection Act 2 an. Nou ena nou lalwa Moris, le Police Officers Protection Act Si dime gramatin, ou finn blese, ou tap ek ninport ki zafer gouvernman, ki polisie, ki institision kouma minisipalite, district council, telekom, tousala, ba, ou bizin ena 2 an pou pourswiv zot, e avan ki ou pourswiv zot, zot servi enn notis within one calendar month, zot servi dan le 2 an. Nou ena lalwa pou 2 an. Nou ena ka Madam Dorotini. Nou ena plizier ka ki'nn pase plis ki 3 an, 4 an, ki si rant enn kes lakour pou domaz, bann la pou pran Pointe of Law, time barred. Bizin enn sinp amannman sa, mo frer. Nek bizin delete sa, wi, sa, 2 an tou, substitution 10. Fer li vinn 10 zour. Sem letan misie Pravind Jugnauth pou pran pou fer sa. Li pa kone ki 2 an pa kapav kontigne, bizin 10 an dimoun gagne pou pourswiv gouvernman. E natirelman, dan bann exceptional cases, dan bann ka kot bann dimoun pa'nn kapav rant zot case mem, zot pou bizin lerla petet sa osi konsidere mem avan 10 an. Parski pa kan dimoun pa gagn domaz, li'nn malad, li'nn blese. Parfwa li gagn bann new evidence, bann new material evidence apre 10 an, kouma nou pe gagne la. Nou pa'nn gagn li avan, kan nou gagn li aster la. Aster la, li accessible pou nou. Nou kapav rant nou case la. Nou bizin enn lot kreasion. Bizin enn kreasion enn institision, enn avoka, enn mazistra, enn ansien ziz, enn sosiete sivil, enn dokter, pou ekout bann viktim e pou rekomande pou bann domaz e al vit. Pa atann lakour, lakour tro tarde. Nou ena osi le Police and Criminal Bill ki bizin amene pli vit ki kapav. E tou bann zizman ki bann mazistra finn rande, ki'nn egratign bann lapolis, ki'nn akiz bann lapolis, ki'nn koz manti, ki'nn bat dimoun, ki'nn total nou fek gagn zizman la dan lesid. Virasamy. Bizin bann ka la refere, bann zizman refere o DPP, e DPP, kan li refer sa bann ka la, li bizin met case kont sa bann polisie ki zot deza dan bann zizman. Enn mazistra rekomande ki enn lapolis inn koz manti, li'nn fer dan lakour false statement, e li'nn bat dimoun, e li'nn tortir, zot trouve ki ena tortir, li'nn gagn bann deklarasion avek sa dimoun la, avek bate, ou pa fer li nanye, zizman la dormi dan tirwar, me kifer inn rann enn zizman enn mazistra alor? Nou pa kapav fer sa. Human Rights Commission osi bizin resevwar tou konplent e sirveye ki lanket pa tarde, si zot ena rol pou zwe. Zot bizin zwe zot rol bien, Human Rights Commission. Li pa nek asize gagn let IPC. Gagn let, li nek avoy sa laba, li dir, "Mo'nn avoy DPP, li fini." Non, li bizin fer enn swivi avek IPCC. Li bizin fer enn swivi avek lapolis, avek CCID, tou dimoun. Pou li kone ki pe arive dan bann case. CCTV kamera, nou ti deza dir li, bizin mete dan tou stasion kan pres statement ek bann dimoun, koumsa, pou bizin met inpe lord dan bann zafer. Dokter lopital. Enn lot problem sa, kan dimoun al lopital. Kan enn akize al lopital, ou kone ki inn deza fer? Ou kone ki inn deza fer avek akize? Sa nou ena prev, me kouma pou prouv sa? Pran enn dimoun, amenn li, dokter la get li, kouma apele tel nom, pran li, chek tou, pa gagn dimoun, gagn ti gratiye, ou kapav ale, ou ti blese dan enn aksidan, wi, dokter, mo ale. Li gete, zame ti amenn sa akize la lopital. Sete enn polisie ki resanble li, ki preske mem laz ar li, inn amenn li, pa'nn amenn so kart didantite. Pas pou enn lot dimoun, pou enn lot dimoun dan lopital, ki ale retourne, la dir, "Mo dir li, mo, be non, pa ti gagn nanye." Dokter vinn lakour, dir, "Mo ti examinn li la, be pa ti ena nanye." Zot pe konpran bann zafer ki nou bizin reget dokter osi, reget lopital. Mersi, Anand. Ena boukou kiksoz ki nou pou bizin regete, se sir, parski de tout fason, tousala li dan nou program, donk bann kamarad kapav swiv lor nou paz, nou sit web, donk www.linionpepmorisien.com, ena zisteman tou sa bann mezir la konsernan Public Officials Protection Act, o nivo Police and Criminal Evidence Act, tousala nou ekrir lor la. Mersi, Anand. E lefet ki letan pe pas vit, e mo fek aprann osi par larezi ki nou live inn koupe, inn bizin redemare. Donk, bann zafer exsepsionel arive dan nou pei. Me mo kontigne lor seki Anand Makoun fek dir. Donk, demin, mo rapel zot, bann kamarad lapres, demin, 18 zin, a 13 er, nou pe fer enn pwin de pres, swit a sa premie reynion ki nou ti fer avek bann dimoun ki inn soufer britalite polisier, de semenn de sela. Donk, demin, 13 er par la, nou pe fer enn pwin de pres ki pou mene par José Moir, avek enn trantenn de ka ki pou prezan. E nou pe dir zot ki aksion konkret ki nou pe fer. Donk, ce sera demain 13 heures. Donk, Gino Clarisse pou fer son retour parmi nou. Donk, Gino, ki enn ansien atlet de haut niveau, médaille d'or, Jeux d'Afrique, lot, lot, e artis azordi. Bonzour, Gino. Bonzour, Dave. Bonzour, Hans e Makoun e internaut. Donk, Gino, pou fer li enn version pli kourt. Pou fer li enn ti version pli kourt. Alor, se l'actualité de la semaine. Bravo aux représentants sportifs athlétiques pour les championnats d'Afrique, mais aussi triste, triste kifer, Tris parski kan nou get le rezilta, kan nou get le performans sportif a Lil Moris, be, mwa, mo santi enn revolt parski nou pa blam bann atlet, nou pa blam bann antrener, me ki blame, me se sirtou bann o grade de lorganizasion. Enn mank de media, enn mank de sipor, mank de konpetision internasional, mank de konpetision nasional. E mo'nn gagn enn tipe bann feedback parmi bann ansien atlet ki ankor an aksion, pe esey ed bann zenn, bann zenn ki zot mem pa gagn lankourazman, parski isi, seki mo pou koz enn pwin tre sansib ki bien, bien lontan, 20 an de sela, kan mo ti ankor pe fer atletism, bon, le mond de sport, se enpe de tou sa, me mo pou koz sirtou lor latletism, vi ki le sanpiona fek pase. E petet ki mank enn ankadreman dantrener ki pa blame osi bann antrener, parski zot pa reminere kom il fo. Kisannla zordi zour an 2020 pou sorti dan so lakaz benevolman pou al antrenn enn bann zenn san rien? Ena tre pe, tre pe dantrener, tre pe dantrener ki fer li par amour di spor e par lapasion. Me zot bizin gagn ase reminerasion osi, bann ti lanket ki mo'nn fer, bann kestion ki mo'nn poze, konbien atlet de o nivo ki'nn zet leponz, me pa pe kontigne dan le domenn, parski pa pou kapav fer fami viv, zot pa pou viv de sa. Ena boukou lantrener ki pe fer li, parski zot ena enn sibvansion akote, enn lot travay akote ki zot pe fer li. Me bravo a seki pe reisi, kom mon ami ki mo dir mo pou salie li, Noah Bibi, ki enn tre gran atlet ki mo'nn fek kone, pa dan lemond le spor, me mo'nn konn li koumsa. Me apre, mo'nn tann li dan spor. Se deza la, le media, nou remersie sertin media ki, bann radio prive, bann lapres, tousala ki pe ed lapopilasion a gagn sertin linformasion. Me la MBC li mem, nou pa koze, nou nepli kapav koz MBC, parski MBC, kisannla get MBC zordi? Personn. Alor, ki MBC pou difize? Nanye. Alor, nou pou dir enn bann pwin ladsi. E seki tris ankor, seki nou nepli ena drwa al siport nou bann atlet lor stad pou mezir saniter. Enn stad ki kapav akeyir de milie de personn, me lotorizasion se de personn par atlet a invite. Vwala ki linformasion mo'nn gagne pou nou kapav al siport bann atlet morisien, me sa si vreman li bien tris. Li bien tris. E an pasan lor le spor, brievman, nou koz enn tipe de tousala, bann ameliorasion, tousala pa kapav fer parski deza le stad limem, li dan enn kondision klimatik kot pa favorab toutolon de lane. So direksion, pa kone ki exper, ki inzenier ki'nn esey fer sa, kot divan, li pa favorab ditou bann atlet dan tou le sans. Vwala bann ti lanket ki mo'nn fer, e nou pas enn ti kou lor lartis. Bann artis, inn mobilize, inn fer tann zot lavwa enn fwa de plis, a sak fwa. E antan ki artis, mo salie bien ba tou bann lasosiasion, bann inion, Linion Artis de Moris, Union of Artists, ki inn al delavan avek enn rasanbleman dartis pou koz zot stati. E la, vreman, sa osi, li bien tris parski artis, kouma sportif, koumsi de pla margoz ki lotorite, gouvernman pa le manze. Sorry, margoz enn bon manze, me kan li amer, pou zot, se sa. Kifer, pou mwa, personelman, parski se sa de ka la, le spor e lartistik, dan sa de mond la, tou Morisien zwenn, tou Morisien an akorite, tou Morisien enn sel briye sou le kadrikolor. Alor, mwa, mo panse, se de sekter kot pe anpes Morisien zwenn an mas, parski ena Covid. Sel pei dan Moris ki ankor lor restriksion, ankor lor bann mezir saniter tre strik ki pe anpes enn bann aktivite, enn bann evennmansiel deroule. Donk, ena boukou sekter dan lartis, otour artis, ena plizier disiplinn ki an peril. Otour spor, plizier disiplinn ki an peril osi. Nou pa koz sibvansion, nou pa koz sipor, nou pa koz nanye, parski zot pa koz nanye pou spor, nanye pou artis. Vwala, mwa, mo ena enn koler zordi ki, pou mwa definir tousala, tou dimoun inn fini konpran kouma sa pe deroule e kouma sa pou kontign deroule. Si nou, LPM, nou kapav sanz sa sistem la, se parski dan sak pwin dinstitision ki nou pou ena, nou pou ena drwa de fer valwar nou lexperyans e nou pou ena drwa a ekout bann zenn, bann mwin zenn, bann pli zenn, tou doleans ki ena pou nou kapav fer pei la avanse bien e ki tou dimoun satisfe. Vwala. Mersi enn tipe de seki mo ti ena pou dir. Mersi, Gino. Donk la, mo fek aprann ki dan enn stasion lapolis Port-Louis, il semblerait ki enn miner inn gagn bate. Nou get sa enn ti kout apre. Hans Raj Sharma, ki dan le domenn finansie, risk e aktier. Mersi, Dave. Bon apremidi a tou bann Morisien, Morisienn, diaspora, Rodrige, Rodrigez, Agaleen, Agaleenne ki pe ekout nou. E azordi, nou pa pou al osi long, me kouma nou kone, nou kone le parlman pe sieze, zot pe fer bann deba bidzeter. E seki dan laktialite aster la, seki dan laktialite de lil Moris e ki dan lemond an antie, se linflasion. Ok? Seki nou krint, se we are moving, nou pe move from enn inflasion pou nou al ver enn hyperinflation. E sa, li danzere la. Sa, li bien krignan. Mintnan, nou, nou pran li lor laspe Moris, zis Moris. Kouma nou kone, dan Moris, ena imported inflation, vedir bann zafer ki a lexteryer, kouma bann la dir lager Ikrenn, bann la inn bann wheat, tousala. Sa se imported inflation. E nou ena bann domestic inflation. Nou pou koz plis lor domestic inflation azordi. Parski nou, nou bizin gete ki nou kapav fer pou nou bes nou inflasion. Ki ti arive pandan Covid, il y a un an de cela, kot le gouvernman inn fer enn monetary stimulus, kot linn ogmant le money supply dan lekonomi de lil Moris, kot linn donn Self-Employed Assistance Scheme ek le Wage Assistance Scheme. E osi, kot linn ogmant so bann government expenditure. Kan nou ti dan enn resesion, kan Covid pe bat for dan lemond, nou gouvernman, li ti pe interes li pou al kre lelefan blan, pou al fer Kot Dor, pou al fer metro. Li pa'nn gagn traka pou gard sa larzan la pou stop all project pou ki nou kapav balans nou inflasion. Sa nou apel li kouma enn fiscal stimulus. Mintnan, ki nou kapav fer? E se sa ki inportan, ki nou kapav fer? E kouma nou kone, dan bidze ki'nn propoze, ti zero. Le gouvernman aktiel pa'nn ekout lapopilasion, le gouvernman aktiel pa'nn al ver lapopilasion pou konpran ki bizin, zot pa'nn kre enn lekonomi e zot pa pe fer nanye pou takle linflasion. Seki nou bizin azordi, se nou fer enn propozision o gouvernman ki li bizin aret tou so bann capital expenditure toutswit. Savedir tou bann proze ki pa vo lapenn pou lemoman, nou suspend. Ok? Nou suspend. Nou pa dir li nou arete, me nou suspend. E deziem, se al ver the production, nou domestic production. Sa, li pou ed nou delavan, e pou fer sa, nou bizin soutenir nou bann PME. E se sa ki nou vini dan nou bidze alternatif osi. Mintnan, si nou get bien, Fitch Solution, ki enn konpagni de Fitch Group, ki zot abitie fer bann data analysis, zot abitie fer bann projection, zot ti, lane dernier, zot ti prevenir Moris, zot ti dir ki, zot ti fer enn forecast pou Lil Moris. Zot dir koumsa ki the repo rate de Lil Moris pou vinn alafin de 2022 pou 2.75%, e zot pe ankor forecast ki an 2023 sa pou vinn lor 3.25%. E kouma nou kone resaman, nou repo rate inn sorti 1.8%, inn vinn lor 2.25%. Savedir nou dan le trend ki bann la pe fer li. Be, dimoun kapav panse, be sa kouma li afekte nou la? Sa kouma li afekte nou? Nou pe repo rate, kouma li afekte nou? Li inportan zot kone ki repo rate, se samem lintere ki tou bann labank, kom le SBM, MCB, Absa, tousala, zot pou take sa lintere la, zot pou pran sa avek Labank de Maurice. Savedir the loan given by the Bank of Mauritius to other bank in the country, se lor 2.25% aktiel. Me kan sa lintere la monte, kan sa lintere laba la monte, lintere la shifte lor tou sa bann dimoun ki pou ale pou al pran loan la. Sa lintere la kan pe monte dan BOM, kan bann la pe mont repo rate, sa lintere ki bann dimoun pou al pran loan la, li pou ogmante. Korek? E se la ki li vinn inportan, parski dan nou loan repayment, nou kone ki ena the capital repayment e osi the interest repayment. E sa interest repayment la pou ogmante. Lerla ki arive? Kan ou loan pou ogmante, ou pou bizin pran loan lor 1 milion roupi, meton. Swa ou pou bizin pey plis, swa sa 1 milion la, ou pa pou kapav pran li, li pou bizin vinn lor 900, 800 000 roupi. Indirekteman, se lepep ki perdi. Se lakominote morisien ki pou ale, pou al perdi. Be, se pou sela ki, kouma nou pe, si nou get le forecast, nou demann le minis de Finans ki li get sa kom enn irzans. Parski dimoun si pa pou kapav pran loan, zot pa pou kapav fer devlopman, e kan dimoun pa pou kapav fer devlopman, lekonomi pa pou marse, pa pou ena running economy. Apre, kouma pou nou al, pou termine, nou kone ki le gouvernman dir li'nn get lepep an antie pou li fer so bidze. Be, misie le minis de Finans, pou et fran avek ou, ou'nn bliye bann zelev, ou'nn bliye bann zenn, ou'nn bliye bann travayer, ou'nn bliye bann PME, ou'nn bliye bann fonksioner, ek pli inportan, ou'nn bliye sa bann pansioner la. Aktielman la, kan nou pe koze, ou dwa tou bann pansioner 18 675 roupi. Sa y konpri le konpansasion salarial de 300 roupi an 2020, 375 an 2021 e 500 roupi an 2022. E sa, ou dwa, se enn di ki ou bizin retourn a tou nou bann vieyes de lil Moris. Apre, kan nou get tousala, nou ena le gouvernman, le minis de Finans, dan so prezantasion bidzeter, li ena le toupe pou vinn dir nou koumsa, se enn bidze avek lepep, pou lepep. Be, mo panse ki ou bizin al konpran la definision d'être avec le peuple et pour le peuple. Mersi boukou. Mersi, Hansraj. Donk, lefet ki nou live ti koupe, hein, pou enn rezon ki nou pa kone. Donk, mo repartaz zis sa slide la, lor affidavit de Pravind Jugnauth, kot dan Moris, nou kapav fer faktir kot pena dat. Mo repet li. Donk, bann otorite konserne, zot bizin reponn lapopilasion enn manier koze, eski nou kapav fer faktir san dat? Mo pou terminn lor enn lot pwin. Donk, nou trouve dan le bidze, si ou pa anvi get figir Pravind Jugnauth dan televizion, ou pou bizin al pey ziska 50 000 roupi lamann. Se bien sa, hein? To pa anvi get Pravind Kumar Jugnauth so figir dan MBC, to kapav al pey ziska 50 000 roupi lamann. Tandi ki, si ou zir enn fo affidavit, li 10 000 roupi lamann. Pa trouv enn pei bankal, tou anba lao. Par sa bann parlmanter ki pe fer nou bann lalwa, ek sirtou ek so Premie Minis P.K. Jugnauth. Bon, pou sa rezon la, Linion Pep Morisien pe organiz enn rali samdi prosin, samdi le 25 zin, a Port-Louis, apartir de 14 er, parski nou pa dakor ki obliz nou get MBC. E kamarad fek avoy mwa enn mesaz, Donk, group Sel Solision Revolision ki pe fet so laniverser, 2 an laniverser lasemenn prosenn. Bon aniverser de sa. E nou invit zot tou partisip avek nou dan sa rali la. Nou bizin mobilize, nou pa pou pey inbesilite. E pa kapav fors dimoun pey MBC via la CEB, si mo pa tronpe. Ou kone dan ki pei sa kalite sistem la existe? Kot ou bizin pey 50 000 roupi lamann, mo rapel li. Zis enn banana republic ki arive sa. Mersi bann kamarad lapres, mersi bann internot. Si ena kik kestion, nou reponn zot. Set semenn, nou trouv ki bann alege de tortir inn vinn o parlman. Ki zot reaksion par rapor a la repons di Premie Minis? So repons, li pa konn nanye, I'm not aware. Zame li okouran. Ki nou reaksion? Li pa okouran, li okouran. Li dan parlman, li pe dir sa. Ok? Nou, anyway, mo krwar ki tou Morisien kone kan misie Premie Minis koze, kifer so nene pous enn tigit pli long a sak fwa. Kouma nou donn nou repons la? Li pa posib ki li pa okouran. Taler dir ki le gouvernman pa ekoute, me touzour gagn 1000 roupi. Le fame 1000 roupi, setadir lopozision demann 1000, zot demann ankor enn tipe plis ki sa, bon, inn ekout zot inpe dan sa bidze alternatif la. Pou et fran avek ou, 1000 roupi, se enn insilt. Mo pa kone kouma lopozision, zot ti dir 1000, parski mo rapel ki zot ti pe koz plis ki 1000, me 2000, zot ti pe dir li. Me 1000 roupi, se enn insilt pou la popilasion an antie. Zordi zour, ou kapav konpar enn dimoun ki pe gagn 50 000 roupi so kou de lavi ek enn dimoun ki pe gagn 10 000 roupi so kou de lavi, li pa konparab. 1000 roupi, se sa, nou ti dir enn targeted approach. Be, finalman, li pa'nn ekoute. Enn elektoralis, se enn bidze elektoralis. Nou profit pou dir ki nou solider avek sa trwa depite fam ki'nn expilse par sa grosie personaz la. Mersi. À bientôt.